Tenniḍ-iyi-d deg uḍebsi-agi amaynut i tessewjadeḍ, tella tezlit d tajmilt i wid i k-iḥemmlen, imi yal tikkelt ara txedmeḍ timlilit, rezzun-d yimdanen, wid k-iḥemmlen, i wakken ad slen i tezlatin-ik, d ayen ara d-iḍrun ass n lǧemɛa di La Coupole. Acu ad sen-tiniḍ, neɣ lukan ad tekkseḍ kan ciṭuḥ deg usefru, di tezlit-agi txedmeḍ tajmilt i wid k-iḥemmlen, ad sen-tt-nbudd i wid ad d-yerzun à La Coupole, wid ad d-yerzun à l'Olympia de Montréal, wid ad d-yerzun yal tikkelt mi ara yecnu Ayt Mengellat. Segmi d-neqqim akkagi, ɛerḍeɣ ad d-mmektiɣ, xaṭer taɣect i d-xedmeɣ tajmilt i wagad akk i d-yettḥessisen, i wagad i d-yettasen ɣer tmeɣriwin yerkel. Ur d as-cfiɣ, mazal ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Donc, si segmi i d-neqqim akka, ɛerḍeɣ ad d-mmektiɣ xerṣum yiwen usefru. Nniɣ-as ilaq ad d-mmektiɣ ama asefru i si tebda taɣect, i si yebda ccna, neɣ i si yekfa. D asefru i si yebda, i si tebda taɣect i d-iruḥen. Uriɣ-t-id, ad asen-t-id-ɣreɣ i wagad i d-ittḥessisen. Alors, taɣect-agi tebda, taɣect-agi n tejmilt tebda s usefru-agi. Yacḥal d aseggas i d-nettemlili, ɛeddan am yiwwas, uzzlen nettwali. Skud i la nẓer wid akk nḥemmel, yid-sen nhedder, ma ad hedren la nsell. Neẓra ayen yeḍran, ur neẓra yeḍrun, nemcarak uḍan d wid yettargun, nḥemmel ad nidir d widak yeddren, ɣas la d-nettfekkir agad yemmuten.